Il est dans mes tobours. Je vais mettre dedans. On va faire des petits gâteaux. Voilà. Et j'y mets le tout. À la pâte à modeler, le four. Voilà. Et on a que ça. Et voilà, la vidéo est finie. Et abonnez-vous. Et bisous, pouce bleu. Oui, que les pâtes vite, non. Ouais. Hier, il avait dit, ah ouais, moi j'ai fait beaucoup de temps. Vous me dites pâtes vite, il y en a une temps de faire. Ah oui, parce que il est parti à 2 heures d'ici, il faut se faire rappeler. Voilà, ouais.